nyang ba, nyang tamong syeuruga lewat partai PA. Na cit ulama nyan, bék neupiké hana, bak koran meutipék. Na neuteupeue ureuëng droeneuh? Hah? Na neuteupeue? Meunyoe hana neuteupeue, na kupuka rahsia meumandum. Na kupuka meumandum inoe. Hah? Mandum kupuka, ureuëng droeneuh tinggai sagai di Aceh, tapi keuteuntuan di Aceh nyan hana neutu'oh kiban ka keuhidupan ureuëng droeneuh. Ilôn nyang luwa nanggroe disinoe bah pih deuk-deuk troe, kutu'oh keuhidupan ureuëng droeneuh di dalam nanggroe. Nyan, kon hana lôn kiban, lôn tu'oh, lôn kiban that ka keuhidupan ureuëng Aceh di nanggroe Aceh. Peue na peureulée lôn ulang sigoe teuk? Hah? Lôn ureuëng lawan partai nyang leumboi sa, lôn ureuëng nyang peuhanco kocar-kacir awak partai. Beuh, lôn sidroe, hana manusia laén. Hana manusia laén nyang meulawan keuzaliman dan keumungkaran di muka bumoe Aceh nyan. Hana ureuëng laén nyang lawan pang tibang peungkhianat di nanggroe Aceh nyan. Nyoe si agam nyoe sagai. Tapi soal peumilihan thon 2024 kali nyoe, lôn teutab meumihak keu Mualem. Kareuna hana kutusoe, hana kuturi soe ék bus nyan. Ék bus nyan soe jih nyan? Ban baroesa taturi di. Awai neuturi lôn keutimbang si ék bus nyan kadang lé ureuëng droeneuh. Mah cakap lôn peugah. 29 boh nyang ka ditanom, nyang ka dipeubloe. Na neuteupeue, 29 boh tambang minyeuk nyang ka dipeubloe asoe muka di lam muka bumoe Aceh. Inoe tatanyong, lôn tanyong bak ureuëng droeneuh, soe göt ureuëng peubloe harta tanoh Aceh deungon ureuëng teurimong péng bak peumeurintah? Soe göt? Cuba logika inoe siat. Cuba logika inoe siat. Ya, PA nyan peungkhianat, jeuet takheun laju. PA nyan peungkhianat Aceh. Keu nyoe, tapi mantong göt peungkhianat Aceh keutimbang ék bus nyan. Ék bus nyan jih kon sidroe peujuang. Hah? Jih sidroe tim ses nyang ka sukses, nyang ka sah-sah meujilat bak Jawa beurhala. Jadi beuhati-hati. Beuh, beuhati-hati. Nyang ka dipeurusak agama lé jih, nyang ka dipeurusak syariat Islam sa Muharram. Cuba neubayangkan jinoe. Nyoe na reuncana peubebas agama. Hah? Na reuncana peubebas agama di nanggroe Aceh apabila di ék bus nyan jih keu sidroe peumimpin, maka akan disahkan tanda tangan syedara meutuwah. Beuh. Nyan neumaksud lôn nyan. Bék meupolitik gob, meupolitik ureuëng droeneuh. Neutimang-timang ilée watée neuikuti. Neutimang-timang, hah? Neukalon ilée toh ulama. Hah? Nyan ulama-ulama geuleupak teugom dum nyang ka sajan awak ombus. Geuleupak teugom awak pajoh hareuem dum. Ulama pak peumeurintah peunjilat. Tapi mantong neuanggab nyan ulama. Apabila ulama nyan hana geupeujuang hak-hak bansa jinoe, hana geupeujuang agama Allah, hana hak tahôi ulama, hareuem. Hareuem tahôi ulama. Bék bangga-banggakan droe inoe iéleumé tinggi. Bék jak peubangga-banggakan droe inoe meuploh thon bak dayah. Hai Teungku, lempap dum. Deungoe na kupeugah. Rugoe awak kah ka beuet tauhid. Han ka jeuet marit peukong huköm Allah. Rugoe awak kah ka beuet. Hai, rugoe ka beuet, ka beuet fikah, ka meureupah hareuta aneuëk bansa. Rugoe ka beuet tasawôh, ka peujiôh huköm agama hai binatang keulok. Na haba nyan, na kata-kata nyan bak gurée awak kah? Hana. Hana kata-kata nyan bak gurée awak kah. Peureuté-peureuté gurée-gurée kulha keu bu, kulhu keu beulanja. Seumbahyang watée ceuret, meuratéb watée geumpa nyang ka ramé lahé dum di nanggroe Aceh nyan. Gadôh peubangga-bangga droe aswaja, aswaja. Gadôh peubangga-bangga droe meutoh panyang iéleumé, treb that ka bak madrasah. Ka puluhan tahun. Ha? Ka lheueh lôn peugah tanyoe kan, rugoe Teungku meutuwah, rugoe ka meurunoe iéleumé tauhid. Rugoe ka meununtut iéleumé tauhid han keujeuet marit peukong huköm Po teu Allah. Rugoe. Rugoe, rugoe Teungku meutuwah bah, rugoe that. Nyoe gadôh bangga-banggakan droe, aswaja, aswaja, aswaja. Asli warisan Jawa nyang ka peutamong ideologi ortodok lé awak kah jinoe. Ka keuneuk jak peubangai bansa lôn lé awak kah. Piôh ilée Teungku meutuwah. Piôh ilée. Gohlom na keu saboh keuturonan keu jeuet keu ulama. Bék ka yok-yok droe keuh nanggroe Aceh nyan. Beuh, gohlom na keu saboh keuturonan keu kadang ulama. Ka jak yok-yok droe keuh nanggroe Aceh nyan ka peuke peue hana cuco-cuco pahlawan dum, hana cuco-cuco aulia Allah dum di nanggroe Aceh. Piôh Teungku meutuwah. Jai that mantong generasi Aceh, jai that mantong cuco-cuco wali Allah di nanggroe Aceh. Kon cuco-cuco sinoe geutanyoe. Cuco sinoe geutanyoe nyoe berdiam diri, tunduk menjilat. Nyan cucoe-cucoe sinoe geutanyoe dum bijéh-bijéh pang tibang dum. Hah? Nyang ka angkée-angkée droe keu pahlawan, nyang ka peugah droe keu alim ulama, nyang ka peugah droe keu panyang iéleumé. Hah? Nyang ka lheueh neumeununtut inoe, toh nyang ka meusejahterakan, toh inoe nyang ka neutuntut hak-hak Aceh. Cuba bayangkan jak. Peugah-peugah droe ulama, peugah droe alim ulama, peugah droe kiai, peugah droe habaib. Hana habaib, hana habib. Hana Habib, Habib nyan konyol. Hana, nyang na Said sagai. Habib nyan kon ata geutanyoe Teungku meutuah, Habib nyan ata gob. Diba keudeh u Indonesia, teurimong lé apa Aceh. Ka habaib, ka Habib. Jak pap man Habib, Habib keudeh jak. Hana Habib nyan, Habib nyan awak rusak agama, awak peuhanco agama Habib. Hana Habib, nyang na geuseubut lé Rasulullah Said, Sahid. Muphom Said? Hana habaib. Habaib hana, Habib hana Teungku meutuah. Inoe ka aba, ka abi, ka abon, ka nyoe, ka jéh dum. Alah, limpap keuloh dum. Agama Allah hana tapeujuang. Syariat Islam tateurimong. Nyan lah syariat Islam ka diperbodohkan bansa Aceh, tapi hana sadar mantong stupid idiot, tolol. Hah? Tapeugah droe carông, carông ureuëng Aceh, carông bak sama dengan. Sama dengan hana geudupat peuduek keumira carông. Nyan carông ureuëng Aceh, keumira leumboi sa, matematik leumboi sa, tapi bak sama dengan hana meupat peuduek, no way ju. Nyan ureuëng Aceh. Inoe meunyoe hana teugas inoe di nanggroe Aceh nyan hana peue neujak harab Teungku meutuah. Inoe neujak harabkan bak ureuëng panyang iéleumé, neujak harabkan bak ureuëng panyang sikula? Kon. Aceh nyan membutuhkan ureuëng nyang beuhe. Kon membutuhkan ureuëng nyang carông Teungku meutuah di Aceh nyan. Bah, Aceh nyan membutuhkan ureuëng nyang beuhe. Nyang pimpin nanggroe ureuëng nyang beuhe. Kon peungecut nyang pimpin Aceh. Bék neupike droe kon ureuëng panyang iéleumé nyang pimpin Aceh nyan, kareuna ureuëng panyang iéleumé nyan mudah that untuk dipeungaruh. Mudah that untuk terpengaruh ureuëng panyang iéleumé. Ureuëng nyang beusikula, sikula panyang nyan Teungku meutuah han tem peujuang awaknyan. Hah? Ureuëng-ureuëng panyang iéleumé nyan han tem peujuang ateueh hak-hak bansa di. Agama jiteupeue, iéleumé jiteupeue, muphom, muphom. Lagée contoh Teungku meudakwah na, tayue meudakwah beujimot-jimot, tayue ék ateueh panggong sandiwara, bahas teuntang huköm. Hah? Bahas teuntang nyoe, bahas teuntang jéh. Ka nyoe, bahas teuntang farzu ain lah. Hah? Farzu nyoe lah, farzu jéh lah ateueh panggong sandiwara. Tapi nyang menerapkan inoe nyang beutôi-beutôi kareuna lillahi ta'ala na, beudeumi Allah, peubuet ateueh hak na, hana keuh meusaboh. Saban lagée teungku-teungku meudakwah lôn peugah tanyoe goe. Hah? Nyan ateueh panggong sandiwara watée geumeudakwa bék ceumeucue, bék peungeuet gob, bék tipée gob. Nyan, bék ingkar janji gob. Nyan teungku-teungku meudakwah. Watée geumeudakwa, hana deungoe teuma. Ha, ceumeucue bék. Nyan, hanjeuet ceumeucue geutanyoe ata gob hareuem. Tapi di teungku nyan geusokong pancuri dum na geuthée droe. Hah? Watée geubahas bék ceumeucue. Hah? Bék peungeuet gob. Ha, tapi ureuëng nyan geupeungeuet, geutipée umat Islam bansa Aceh, bahkan geupiléh lom nyang pancuri tujoh nyang ék keu peunguasa. Nyoe peue kon nyang lôn peugah? Apa hayeue droe, nyoe apa hayeue droe keudeh Teungku meutuah? Lam lampôh soh keudeh, bék di nanggroe Aceh nyan. Aceh nyan mantong jai that mantong cucoe-cucoe aulia Allah. Jai that mantong cucoe-cucoe pahlawan di nanggroe Aceh nyan. Bék nyang na inoe ka teupeue peubangga-banggakan ureuëng peusesat umat Islam. Nyan nyang na ka teupeue bangga-banggakan, nyan toh ka ulama, ka alim ulama. Nyoe keuh ingat kutoh ateueh muka ku keuneuk ék cekok boh. Kuturi ulama Teungku meutuah. Kuturi ulama nyang toh ulama. Nyang toh ulama Rabbi, nyang toh ulama musoh Nabi. Beuh! Bék neupike hana kuturi, bahkan nek-nek awak kah nek kée kadang peusyahadat. Hana kuseubut teupo bijéh kée. Ureuëng laén jeuet dia peukeucak-keucak droe dih. Inoe tok-tok buet awaknyan inoe nyang peuhanco agama, nyang peulikot peujuangan pih buet peureuté awaknyan mamandum. Mamandum buet awaknyan syedara meutuah. Hah? Hana sukses sot noe, syen sot deh. Nyan, hana lewat partai nyoe, peugöt partai droe. Nyoe peugöt inoe, watée meudakwah, watée bahas, membahaskan teuntang peujuangan hana meusaboh. Membahaskan tuntut hak droe teuh hana meusaboh. Nyang na peukong partai, nyang na peukong partai. Pihak ulama peukong partai droe, pihak para peujuang pih peukong partai droe. Ho rot takeuneuk dong inoe. Padahai nyang beureugon ulama nyan nyang ka geupeugöt partai hana sukses, sajan awak jéh cit beureugon. Seumeulih cit. Pajoh hareuem cit saban-saban. Inoe hana lé pajoh hareuem awaknyan. Ka pajoh riba teuma. Ban na jeulaih tapeugah haba. Nyoe hana jeulaih na kumarit basa Inggréh. Kadang hana jeulaih basa Aceh, hana jeuet basa Aceh. 02 beumeutipék kali nyoe, 01 sipak yue lét mai keudeh. Awak munafék nyang 01. Hai, Ombus nyan leubeh bahya daripada Najwa beuh. Ulama su nyan leubeh bahya daripada Najwa beuh. Bék hana kupeugah. Beuhati-hati neuikot ulama. Bék ulama-ulama musoh Nabi inoe neujak peugah nyan ulama Rabbi. Beuh, ulama na teubagi dua teungku meutuah. Bék salah-salah jieb ubat inoe. Hah? Inoe ka takheun keu gurée gob inoe. Han mungken aneuëk murit inoe. Han mungken cuco-cuco jih jibeudôh jilawan. Han mungken. Han ka? Han mungken neupiké peue? Mungken, bék neupiké han mungken. Hah? Inoe lheueh tahina gob inoe disaat jibeudôh cuco, disaat jibeudôh murit. Dilawan antek nyang hina gurée jih kiban. Peurasa sakét até, ka peugah bak gurée keu pakai utak bacut. Utak yue pakai bacut kareuna gurée awak kah hana utak. Hana utak gurée awak kah. Andai saja na utak gurée awak kah, hana meuneubar fitnah ateueh gob, hana meunudoh gob. Kareuna utak hana. Hareuem teuga that dipajoh. 02 pokok jih bék tuwoe teungku meutuah, 01 Najwa. 01 nyan kon awak peujuang. Awak pajoh hareuem, awak pajoh bangke bui, awak pajoh bangke asée. Na neuteupeue ureuëng droe? Hah? Nyang barokon pat di barokon? Hah? Barokon na dua boh pihak ulama, na pihak sot PNA barokon, na pihak sot PA barokon. Kon nyoe, sigohlom peunan, na sot PDA, na sot Sira barokon padum boh partai, peuet boh partai kon nyoe. Ya, nyoe peuet boh partai. Man meunyoe teuh tapeugah peue na salah, ureuëng droe neuduek sagai di Aceh. Neutimang-timang hana, neuprediksi kiban ka keuadaan Aceh, kiban ka bansa mulia lôn di nanggroe Aceh keuhidupan. Na neuprediksi, na neuselidiki. Hah? Bék jeuet keu peumimpin inoe, duek inan ateueh kurusi. Hah? Duek ateueh kurusi ngon kipah ngon AC, leupie-leupie meusab-sab inan. Nyan inoe nyang na carông ureuëng droeneuh, nyang tem peujuang al-haq hana meusaboh. Peue tapeugah droe teuh umat Islam inoe al-haq inoe hana tabila. Nyang zalem inoe nyan keuh nyan tabangga-banggakan inoe. Hah? Inoe hana tapeusalah ulama. Di saat na konser, na peue-peue mantong ideh di Aceh, hana peusalah MPU, hana peusalah nu teungku meutuah, peusalah bak peumeurintah. Sabab MPU nyan hana ikhok-khok péng bak peumeurintah. Sabab nu nyan hana ipajoh péng hareuem bak peumeurintah. Sabab mui nyan hana ipajoh péng bak peumeurintah. Maka jih hana teulibat ulama. Nyang muka-muka peukuamai ulama na meutipék inan. Hah? Peureuteh haram jadah dum muka-muka ulama MPU na peue hana? Meunyoe hana kutipék lakée inoe. Kuseurapai lakée inoe meunyoe kapeugah hana. Anjeue peudaleh, peue cit bak tapajoh hareuem mangat that? Bak tapajoh péng peumeurintah mangat that di saat diselidiki lé rakyat inoe ka tapeusalah ulama. Oh, ka tapeusalah rakyat nyang hina ulama. Lam pap ma keu saboh sidroe. Ayo ok ma keu bak kée meuhan nyang meunan-meunan akai keu binatang. Ka peuhebat-hebat droe keu nanggroe Aceh, meusang Aceh nyata ma kah péh-péh. Ikei kujeuet peugah Aceh nyan ata nèk kée ya. Kiban, na kupeugah. Hana kupeugah haba tok ikei. Mungken akan katusoe, akan katuri, mungken akan katusoe. Hah? Jinoe nyoe. Hana peureulée kuseubut. Keupeue teuma meunyoe ka kuseubut singoh, keupeue teuma katunduk keu kée, teuma hana peureulée lôn kajak peumulia dan hana peureulée lôn kajak sanjong lé awak kah. Soe lôn? Hah? Lôn bahi sigang pukoe. Lôn bahi geulandangan. Lôn bahi barangkapeue hana peue-peue. Kareuna lôn kon ureuëng jak mita seunang luwa nanggroe teungku meutuah. Hah? Bagi lôn hana luwa nanggroe nyan. Meuranto nyan bagi lôn biasa teungku meutuah, susah seunang nyan lôn hadapi. Peujuangan. Hana neuteumike meubacut ureuëng droeneuh kiban ka keuadaan di Aceh nyan kiban ka. Inoe ban ka hana maju Aceh, tapeusalah ateueh inoe si plan, tapeusalah ateueh si plen. Tapi di saat pilkada, awai ureuëng droeneuh nyang jak bi suara inoe. Cuba neubayangkan inoe, bék munafék geutanyoe, bék meuharam jadah buet teuh. Hah? Meunyoe keuneuk boikot, boikot laju beubeutôi-beutôi. Nah, bék jok suara keu gob. Ya, watée tabi suara di saat ka seuleusai pilkada singoh soe meunang, watée hana dipimpin Aceh, ka meupép-pép, pajan meurdehka Aceh, pajan nyoe, pajan jih. Lagée contoh geutanyoe jak peureuet Malik Mahmud. Ya, barokon kiban lôn keuwar, treun Malik Mahmud keudeh bék jak duek jih keu wali nanggroe. Padahai ulama nyang peukong Malik Mahmud. Ulama nyang peukong Malik Mahmud. Meunyoe dipeugah hana, na bukti bak kée sinoe, lôn keu peugah-peugah tok. Kawar-kawar teuk rakyat jeulata, rakyat lôn, bansa lôn kawar-kawar teuk. Nyang singkirkan Malik Mahmud nyan kon wali nanggroe Aceh. Tapi nyang peukong wali nanggroe Aceh, nyang peukong Malik Mahmud na kheueh ulama. Ha, bék salah-salah ureuëng droeneuh. Ka meuho banmandum kan? Nyoe keunyoe taktik politik syedara meutuwah, bék hana meuho. Putôh bukti Nasir Kaca. Peue bukti? Peue bukti neulakée? Hah? DM lôn nak kupeuleumah bukti nyoe. Peue bukti keuneuk lakée bak lôn na mandum. Rugoe neuduek u Aceh. Maka jih bangai nyan bék peulara, bangai nyan neukeubah keudeh, utak na dua boh geubi. Beuh, ka utak saboh hana beufungsi, na utak saboh treuk pakék. Bék hana pakék. Utak saboh treuk mungken keu nafsu kadang beufungsi. Utak saboh treuk nyoe teuh ulée mang keupeue cit? Keupeue cit? Nyoe na utak man dua boh utak hana beufungsi, hana meuguna pih. Adak meudeh ka saboh utak hana beufungsi, saboh treuk beuna beufungsi. Bék hana mandua sama sekali. Hana meu'oh ban pih.